Hai ripengrang, pilsata rimchaksoa ia saljachini video-na. Ripengrang, da·o an·ching nianggen. Na·simangna mesokanggen anga house number, jekon house number-ara ong·aha, badiako kal·aha, badiako kal·kuja mo, aro ending number-ara ong·aha, badiako kal·gimin ong·enga, badiako kal·kuja ong·enga ripengrang mo. Da·o nianggen, badia house number-ko kal·batenga, aro badia badia house number-ko kal·kujenga, aro ending number-ara ong·aha, badiako kal·batenga, badiako kal·batjenga mo. Iani gimin anga na·simangna iano video kan·dikbee na·simangna talatna gita miksongenga. Jekon anga na·simangna 100% success ong·e on·a gita ia result-o, ia video ripengrang ne. Ia video anga na·simangna jekon success ong·e on·a gita dake anga joton ka·enga. Jekon re·bagimin ba re·bagija ba block ong·e dongenggipa house ending number-rangni gita anga talatna miksongenga ia video ripengrang ne. Da·o na·simang niangbo, ian da·alni salde, ian Sombar sal mo. Da·o niangbo, jekon anga iano na·simangna successful ong·e on·a dake miksongenggipa number-rangko ia line-niko na·simang niate nigenchim ong·ode, anga na·simangna aganatna skangba ba ia video-ko tarina skangba na·simangna anga on·atna skang anga an·tangde nie ra·jok ripengrang ne. Anga an·tang check ka·jok. Jekon na·simang iano ia line-ara ong·aha house number-ba mo. Ia line-ara ong·aha house number-ba mo. Baita baita, 3, 6, 0, 9, 5, 5, 9 mo. Uni ja·mano aro batai 9-niko nigenchim ong·ode, na·simang iano niate nibo. Badiako kal·batenga, badiako kal·kujenga ripengrang mo. Da·o iano na·simang 9-niko nigenchim ong·ode 7, 3, 9, 0, 3 mo. Da·o ia mangni kal·enggipa number-rangde ong·aha. Iano na·simang nikna gita man·enga. Jekon 31 mo. 31 aro 6 aro 0 aro 9. Ia mangara, jekon ia mangni kal·enggipa number-ara ong·aha. 3-niko, 9-niko, 0-niko aro 6-niko kal·batenga ne. Jekon ia mingbri number-ko bisimang kal·batangenga. Indiba, kal·gija number-ara ong·aha, badia number-ko kal·kujenga. Da·o na·simangna anga mesokangenga. Jekon na·simang name dake niangbo. Bisimangni kal·gijagipa number-de. Da·o na·simangna aganenga iano. Sulsul niangbo mo. Ia line-ko niangbo. Jekon anga na·simangna mesokangenga. Ia line-ko niangbo ne. Ia chipak, jakrasi chipakni line-ko niangbo na·simang. Uno name dake ma·sinaba donga ne. Badiako kal·batenga, badiako kal·kujenga number mo. O kal·gijagipa number-ko anga na·simangna choose ka·atna. Kal·gijagipa number-ko niate nigenchim ong·ode. Jekon anga jakrasiniko niate nibo nima aganengaba mo. Jakrasiniko niatbo. Na·simang iano sulsul niate nigenchim ong·ode. Badia number-ko kal·kuja. Iako na·simang check ka·e nina gita man·gen ne. Badia number-ko kal·kuja. Da·o na·simang nina gita man·gen. Indiba iano angni nikanio na·simangna aganatenga shortcut. Maina video-ko ro·e ra·anggen mo. Da·o na·simangna anga iano shortcut aganatenga. Jekon kal·gijagipa number 8-niming aro 2-niming aro 4-niko ne. Da·ode iano minggittam anga number-rangko na·simangna ra·baenga. Jekon ia minggittamko house-de ong·jaode ending-o kal·naba donga ne. Jekai 8-ba ong·jamena, 2-ba ong·jamena, 4-ba ong·jamena mo. Ia minggittamko na·simang choose ka·e kal·na gita man·gen. Jekon anga na·simangna iano changjagenchim ong·ode, mai dake tarina nanga, mai dake tarina nangja, anga na·simangna on·angenga ne. Da·o na·simang niangbo. Baita baitako kal·kujenga ine ratenga na·simangna 8-niko aro 2-niko aro ia 4-niko kal·kujenga ripengrang ne. Main kal·batsanggijagipa number, kal·gija re·bagijagipa number ia 8-ming 2-an ong·batenga ripengrang ne. 8-ming 2-an ong·batenga. Uni gita dake chacha, da·o na·simang ianiko name dake nigenchim ong·ode, direct iano na·simang rim·na gita man·enga. Jekai 82 mo, ia 8-ni nokota anga mesokangenga ripengrang ne. 8-ni nokota anga mesokangenga. Jekon 82 aro uni ja·mano 84 ne. 82 aro 84 aro 83 ne. Ia 8-ni nokota na·simang ia minggittamko na·simang ra·tape ninibo. Dongja dongjanoba na·simang gong 10 ka·emangba ra·e ninibo. Jekon na·simangna anga ino name dake check ka·e niate niora ong·aha. Ia number minggittamko man·enga ripengrang ne. Iano na·simang nikna gita man·gen. Baita sal ong·engaha 8-niko kal·gija mo. Na·simangnaba chane mesokanggen. Baita baita. Salsa, salgni, salgittam, salbri, salbonga, saldok mo. Ia 58-ona saldok ong·engahaba mo. Uni gita dake, da·obata ia 58-ni ka·maniko nianggen. Baita ong·enga, saldok ong·engahaba mo. Saldok. Sal 7, sal 8, sal 9, 10, 11, 12, 13 mo. 13 ong·engaha ia 95-ona, dakongba sokbakuja mo, 8-ni nok. 95-ona sal 13 ong·engahaba mo. Da·ode 13, ia 95-ona 13 ong·genchim ong·ode, ianoni niangskanaha 01-oni mo. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ong·angeha ne. 20 ong·angeha. Da·o na·simangba nibo 90-ona 20 ong·engahaba mo. 90-ona 20 ong·engaha. Uni ja·mano da·o ianiko niate ninaha. 90-na 20 ong·genchim ong·ode, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 mo. Baita ong·enga 27. Da·obata ia 94-ona 27 ong·engaha mo. 94-ona 27 ong·engaha. Uni ja·man aro bete niatena, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Jasa batangpilenga ripengrang mo. Uni gita dake, da·o anga na·simangna aganangenga. Jekon na·simangna anga ia 8-ni gita aro 2-ni gita aganatahachimba mo. Uandake chacha na·simang, ia 8-niko anga jekon na·simangna serial on·angengachim, uakon na·simang gisik ra·ma ra·jama, anga da·oba see on·atgen. Aro iarangko see on·atna skangba na·simangko aganenga. Anga community, anga membership-o number-rangkoba post ka·achok. Uakon na·simang nina sikenchim ong·ode, nikna sikenchim ong·ode, na·simang join ka·na gita nanggen ne. Join ka·esa na·simang nikna gita man·gen. Join ka·esa na·simang nina gita man·gen. Indiba join ka·gijaode nikna gita man·joa ne. Join ka·emgipa na·simang uno nikna gita man·gen. Jekon level 1, level 2, aro level 3 na·simang nikna gita man·gen ne. Level 1-o house ending number-ko anga post ka·achok. Level 2-o single number-ko anga post ka·achok. Level 3-o FC number-ko anga post ka·achok ne. Badia level-o na·simang join ka·emingba nina gita man·gen, na·simang ra·na gita man·gen ne. Unigimin da·ode na·simangna anga jekon anga aganangenga. Je jeran video-ko like ka·kuja mo, hai like ka·e donangpachina. Unigimin da·ode niangbojok joljol na·simangna jekon kal·na nangenggipa number, 8-ni gita aganengon, 82, 83, 84 ne. Ia mingbri number-ko, sorry, mingbri ong·ja, minggittam number-ko na·simang target ka·bo ne. Ia minggittam number-ko target ka·bo. Aro uni ja·mano minggipinara ong·aha 78 ne. Ia 78-de important. Angni jumang nikgipani gita milenga ia 78-de. Jekon 78-ko anga na·simangna mijal attamni video tarigiminoba title-o anga aganatachok, sniming, 7 8 niengba aganatachok ripengrang mo. Na·simang mijalni video title-koba na·simang nikna gita man·gen. Anga da·si bringo change ka·ataijok ripengrang ne. Uni gita dake da·o na·simang je jerangan Sonibar salni 31 mo, beda beda, 31 aro 39 mo. Ia minggnini re·bagimin first, second-ni gita result-ko na·simang formula-ko nikna sikenchim ong·ode, mijalni video-ko nie nibo, jekon anga title-o ba thumbnail-o segimin donga. Ian 17 tarik niengba gatgimin donga mo, uako na·simang check ka·e nina gita man·gen. Jekon 31-ni gita aro ia 39-ni gita formula-ko na·simang nigenchim ong·ode ne. Uni gita dake, da·o na·simangna anga 8-niko talatjokba mo. 8-niko talatjok. Aro da·o 2-niko niangskabo. Jekon 8-ni gita talataon na·simangna da·oba anga see on·atkuenga. 82, 83, aro 84 ne. 84 ia minggittam 8-ni gita. Uni ja·mano na·simang 2-niko kal·genchim ong·ode, 2-niko baitako kal·na gita nangenga. Direct 2-niko kal·genchim ong·ode ripengrang iano 24, aro uni ja·mano 26, aro uni ja·mano 28 ne. Ia minggni, sorry, iaba minggni ong·ja, minggittam, ia minggittamko na·simang kal·genchim ong·ode kal·angna gita man·gen. Aro ripengrang anga jekon na·simangna ia 8-ni gita minggittam on·ataha aro 2-ni gita minggittam on·atahaba mo. Na·simang ulta pulta kal·e nipachina mo. Ulta pulta kal·na gita gualpanabe. Aro ripengrang, ulta pulta kal·an baksanaba na·simangna anga second round-ode, SR-nade anga video-ko tarirongja. Uni gita dake na·simang jekon first round-o na·simang maiba dakgipa result re·bako man·jagenchim ong·ode, FR-o na·simang result re·bako man·jagenchim ong·ode, second round-o chance ra·pachina, dongja dongjanoba, gong 10 ka·emangba, ba gong 5 ka·emangba ripengrang mo. Na·simang first-o kal·e loss ong·giparangko second round-o kal·engba recover ka·na gita, ba man·pilna gita dongnaba donga ripengrang mo. Unigimin ripengrang, da·ode anga iano house number-ni gitasa mangmang talatenga mo. Indiba uan ending number-koba niate nigenchim ong·ode, ending number-koba niate nigenchim ong·ode iano na·simang nie nina gita man·gen da·o ong·ba. Badia ending number-ko kal·kujenga mo. Da·o iano na·simang ending number-ko kal·kujako ba kal·gijako nigenchim ong·ode, kal·gija ru·utgipa number-rangko nigenchim ong·ode, iano anga na·simangna mesokangenga, jekon name dake nigenchim ong·ode, iano mingsa number anga na·simangna aganangenga. Mingsa number iano kal·gijagipa number ru·utengaha ru·utaba ripengrang. Ua number-ara ong·aha baita, da·o na·simangna aganangenga. Ua number-ara ong·aha baita, da·o na·simangna aganenga ne. Dokming aro briko kal·gija ru·utjok ne. Dokming briko aro kal·gija ru·utjok. Indiba na·simang dokming briko kal·gija ending ru·utaha ine na·simang chanchichipe kal·genchim ong·ode anga 8-ni gita aganatahaba mo. 8-ni nokko kal·gija ru·utenga ineba aganatahaba mo. Da·ode na·simang iako jeka 86 dakeba ba 84 dakebe, 84-de 84 anga na·simangna already on·jok mo. Jekon 86 dake na·simang iakoba kal·na gita man·gen. Aro na·simang jekon anga na·simangna on·atahachim, 8-ni gita kal·kujenga aro 2-ni gita kal·kujenga, ru·utenga kal·gija ineba aganata ripengrang mo. Uandake chacha na·simang name dake niemingba ma·siemingba kal·na gita kal·genchim ong·ode, kal·na gita miksongpachina, indiba na·simangko drai aganjenga, kal·genchim ong·ode ingipa. Aro an·tangni mikrontangchi nikanio anga 8-ni gita aro 2-ni gita namen target ka·benga ripengrang ne. Ia 8-niko ripengrang, Ia 8-ko ong·jaode 2-ko house-o ong·jaode ending-o namen sokbatelani chance dongenga. Ian da·alde Sombar sal ong·ani gita ripengrang mo. Unigimin ripengrang mitela na·simang chakchike angni video-ko nianina. Unigimin jerangan video-ko like ka·kujamo, hai like ka·emingba donangpachina mo. Unigimin hai an·ching nisona attamo mai result sokbara.